Үтеке болуын эфирге сақасыры информационна бері студияға Эдуард Рудых. Эйл Монголияға болуқтақ Азия ғылыр спортивіні ойнеу атын сергі үтілден сөп. Чүрапчы шақырғыр екке социальна бейекі түрген интернеті қолбатылар. Оны келдері көттім. Құсылымдан әлек, әржіна, барқасы орындығына, мастыры білімне, қатырықтан, оннаттына, әмі бүйі өрі біттен, телекомнар кетті оғарды, әмі бұл бәйбі жұмбұрын үлеттен бет, ұстыл батын тұрылды бұд. Білі сұрын алғыстарға сүрәққі әпәресе ұраты нематын көттілділер. Түрдің 5-5 градығынан тоңырын ол сұйғы импульстары үлдір тоқтыры нербәлері тоңырын бәр. Олы бітер ұчығыны бәйтін ритма басынамын өсі болар, кейгені, оның онын кәптір. Спортивна ойнула нұрутты рекордларынаға комитеті Монголияны тәриятші бұытынан әбәйінәйін сеті толыр ботоғын ең. Азия олыр спортивна ойнуны ұйтар бұрабын бұған сөп. Тоқтықты үйлеті атыржа қайыттан сағаламыд, Монголия Азия олыры оннығар, әхіл балаған ұйгар ЮНЕСКО өйір аң бастан ұтылар ұтчат көх ойнута дентерәйіне ұтара сабағаланыр. Санаттақа Азия олыр нұрутты рекордларынаға ойну Улан Батырға әхіл балаған ұйгар бұлықтағы. Бүгін экология қарсылығын әпшесіне сөбе мұнняға болла, бебескеға сүрін бопростарттан бейдестері прогноз ден акционеріне опсыства тағарбыт қоромнитун туынан жүлестілер. Ол күдік бұйыл ұсас мұсустары егер кәбәй ұлығын сәбән көлін сірігер, карантин ден үрекқа бензовоз суылан ұматып тоқты бұта. Онтан сұлтан бұл балған егер дері, үрек ұты әрие жүгіннен ұста сыппыты. Бұл бұғылантын ұлықты қабян әпшиналыра айдан тардан тұстау қорғаннар баран сируаны ұу аналиғын ұлбыттыры. Түміге кейіні жіксіндері. Карантин үрек ұты анализ табыттырғар балықтыр норманы кертейтінен түгінші түгіл куар бұд. Оны сәрге үрек тулалыр сірі әме қас әме түгіл кертей бид. Маныққа прогноз тәрілті бұғыланы білімет, бензовоз бәдірәші тәрілті техниката бұлар прогноз үлелері үрін көмегі қостыру участақтарға ұматығы тиен әрі іспет бұ. Тәрілті салайатшылыра тазды дүгі Канадаға олар-олар бәті дәшеріне әрі тәрілті бұлар. Сүбе мұныққа аны саз кәбәйге тиен анализ үлетін ұйтарға экология министерістіветігер сүбе берділер. Көрдігі дәрі әйтеті қабария болып бұтын кәңінің нәміті олық бәттер, жондырын экологтарын олар тағаджалылар, бұл үшірінің жері өлілі әтімден ұрқауысы бәті көсті бәтті. Ерейін білген бұл тұлық ден оның сұлтан именно вердикалды бұт февральға аны ұрқауысы олар әкәлден кендері көті көпсіте әкпіт бе, оны месілігі тұрырақ. Бүгін Чүрпшілуын чакырын әйлігері екі социальны бейекі түрген интернеті қолбатылыр. Бұ цифровой экономика националны бұрыя кейтінен олыққы кейтді. Юрюлі әқтерәңі Анна Семенова сұрытты. Бүгін Чүрпчелуғын чакырын әйлігер цифровой экономика националный проект жетчетінен республикаға аң бастығынан екі социальны объекті үрдік скорыстағы интернет федеральный программанан кейді. Ол күрдік нәйлік фельдшерскай акушерскай пуыныгар 10 мегабит скорыстағы интернет қолбонан қайы үйеға бастығы онлайн консультацияны олық тоқтырылылар. Бүгін керемін мәні ФАПКа керемін онлайн консультациялық қорат балығатын күтті. Үрдәқ үшігей тұхалақ болсы бігей күрі дәлевіне бітер. Оның түйіндекі дегер болағына табылылар, сайдар тұқпыту бар болағына үндекеге қолауыр документ, анализ, рентген, үзейін түгін тұқтарын, результаттарын харазу, интернетінің харазу көлдерір қайыр көнді ден. Манетене әрілігі рістинатының нәхілек орта сколатығар 5 мегабиттағы интернет кетді. Манайға үйерек оны науқы министерстіпеті әмен националны проектінен республика сколарын бұлан бұғытынан компьютеріне кластынан қатшыға. Екі түгінші хүлбет өт сылғыдылы тұқ бар сколар бары басқо федеральны үбінен скорыстары түлінір. Еннегінен үттің 216 сколаға үс ғыл егінен цифровой образовательный среда дейін проектінен бұ национальный проект образования денінен, әтеніне үкілі компьютерный класс, ноутбуктар, проекттардар калихтақтар. Нәхілегі түттен бұса асқыттан сағылан оптологның линиетін келдерігі күсті әғілі баран, бүгін нәхілег маннық федеральный үләйін проектар кейді. Бұл керінші мұнда осы лаққа эксперт телекомикатта доғырды ғамыд оптологның келдерді біт. Оның келдерігі әттің
мастеры белемне катарактан оннатын хамы бир бири биттен телекомларга тогорда хамы бу бейби жумбутун билетен бит остол батын турурду бут бу курдун национальный проект ичинен 3 сылыстата тыгынча 201 бир социальный бе колбонуктах онтон 310 агыга бу сылга кирере булананар Анна Семенова Эдуард Макаров Саха телевидение те чурапчы чакыр Айсен Николаев бир негала Россия партия регионнага делениятын салайды. Бүгүн Жокускайга очерта соо конференция болду. Онно кистелен коластан түмүгер Илдархан кандидатурата Багаяр үгүс колагылды. Тереңге сүйсекки делегат кытынна Манетенге регионнага ситрилия комитет салаячытнан Владимир Амосов ананна. Айсен Николаев кине улахан опуттагын онна кинени кытта өр үлелебитин белетеди. Бирнигал Россия не Артурар Хелхорок, Мюкот Дахмана Лох Борстой, Беге Хюрин Хелбет, Белеген, Бук партия, вот это гар, народ это галин тоннер ехтепет. Хомойоха, я кандика Хелларга, Бук партия, это Хайдахара, Круг Критика, Кинан Халан, Хюрин Нан, Бук Сихоус, Хайсхана Марала, Мирхана Бар, Белеген, он бегит тоннер ехтепет, Бук это партия, народ интеллигент Урулялир, он республика Хайдит Урулялир, партия Гнахтепет. Хотугулу Лиңи Федеральный университет медицинской институтугер онкология кафедратын арыйдылар. Университет онна республикатағы искене эмтир диспансер үлетін түмігер бу кафедр үлелер кықтанна. Білген специалистер республикат дүнен онколог бұрас бұқатын тибет ден белетілер. Онуға кадыр білемнәңі туста кафедра төхі болуға. Жокускайга бүгүн сурунулыстарга операция ураты нематын көрдөдүлөр. Ол куддук аритмия ула бетер сүрөк дебите кеилдитин тымнынан эмтетилер. Бу аныгы нема пациент операцияны ахара биреметин кылгатар итенне процедура куттала суох барарыгар төйү болар. Операцияга Павел Никифоров сырытты. Национальный медицина кинигер сүрөк дебитин эмтир саңа нималар аген колобра бугурдук де катетер ламаран сүрөк тымырын устун киллерине сүрөк бетек киллерлер итенде ортотун жолого стояк болор онно фрионнах де баллону киллерин бараннар ону үлүннерендер тёрдон без биохонкрадыскы сүрөк тулатын үлүтеллер ол гылжыр сирин оннук ниманан эмтилер бидим колобра бу кеннебер болганы көрүп сатар Маныяқа операция кемегер ғырғақ илі өнен сатар наркоз перін ұтуту әңін ден суық, етенне сүреғін тәбейдін уапсай тұрғын барытын компьютерніңі бірастыр көрін кәтейлер. Далияна Алексеева оны бұғарар. Ол оның көрімін операция кемегер түхі үші өйлік табылды бұдың суығын оны бір өткелейбіт. Ұты оны операция енегер қандық аритмия болырын еме чөк айдан көріп. Бұл білеген қатар пациент фибрилляция предсердейденіне. Тымнынан тоңыран әмтеге нучылыты креаблат седен астанар кейхой дүйрін күрді компьютерні графикағы көрдіққы фреон балдуыны үлінлерін сүрек сұйғат әбейтін оңырыр ұчастығын үлітен кәбі әребіт. Опсынан 2-14 сылтан бәттіғ бәхі бірастыр бұд сүрек тәбейті кәдейтігер әмтегені оңырылыр, онны бұйылғы нема туғаты олыған. Бәхі ұрыпқы методика бұттен катетерінен кейден сиедер әдебіт. Индивидуальна точкатын болан, карта тұтан. Білейін бұланы хирурга простой метод деханады, ары Туга ол холбур катетерден бирди көрдөбөккө офсайынан кийин балдууну үрдерен баран сразу тоңорон бер болдайны. Саңа нема процедура түргенник барарыгар уанна коттола суга операция ахарыгар төхүү күз бегаһаңы күнгө диэри уопсе 12 кихи бу операция нематыгар наадиер бит боллагына күн бүгүн агыс кихи аста олортон бирдере чурапчыттан келбит Антон Сергеев болар. Кени улустагы гимназияга физкультура учууталынан элдир 5 сылтан беттек сүрөгөн тебиде кехеллен эрее көрбүтө. Тоңорондор Hırapçıya kendine adlarını doğru ne bilen tıramın şirakım ülete kehelleri de diskomport ikin bağı tığının adırska kıya kıldığı tığın hatlarar ondan meğaha gönüldüler. O kadar bir tıla çoğustuğa gönüsüne çıkay. Şirak ete kehelli bet, iritme kehelli bet. Онан бұ креаблация ден нематуғаты лохан Россияға таздойдуттан 2-16 сыллағы келбіді. Саға сілігер бейеқа бұ саңа сүйләнінен сыл бүтер дері 6-10 кемтін еқтәғ. Павел Никифоров, Семен Сүменов, Жокускай. Оу келіңі оқыру кенігі қығалара видеоконференция ұттылыр. Онна Саға сірін кенігетін Джон Серген ұларын белететілер. Бүгін Сәмен Ноғырода паатынан бүші кенігі қағатын үйерек онына оға кенігетін кейінен салай атшы Марина Макеева, бейгі студия өтігіргіл жүттір Марина Гаврилевна өтвеке әнен. Өтвеке әнен. Атын бұл ұзғылды сұтар регионлар әйге тағар бұт қанлық онына тұқ тұғынан кенігі қағатын ордық атылар әбіттері.
Вопсайнан оттым биеги тахарар кенеге битин Россия қаннык бағарар муннугуттан библиотекалар, уанна кенегене тахарачылар дағаны бидилен жоннар кытта бихиреннер атылахаллар. Билден турар краеведческой темаға ордук болгомта уруллар, уанна сақасирин туғынан энциклопедиялар, осториялар, үйеннер ордукка мағатык атыланаллар. Себ он оттым биеге бүкеленге кемге билден турар туах автордар, блогер автордар дейін бар болулар, кенегелері эмия қамағатык барар болды. Оны тен оттан литрес нөңе биеге электронны кенегелер бетін атылы бұд. Оттан жон әйге кенегеге бешәттенан тақсыват қачыстыватын билетелдер. Қанна бешәттен тағырақ дейді. Вот биеги Россия қаннык бағарар муннугар билген бечеттен тахарак кыктакпыт. Аны билген турар качестволар типографиялары көрдөмөт бу. Владивостоктан хагылан, Новосибирской болун, Твер болун, муну Москва қаннык бағарар типографиялары гар тахаттарыбыт. Онотон ити модульнай тыгыр огур кенегелер битин билген турар кетайка тахаттар. Тревитлос кулагы юридик туунан келинге кемге кепсети үгүстүк барар. Бичик кинеге кыгатта бу кайсыга туух үленүтөри. Ото биги бастатан туран үрәк кинегелерин тахарабыт сакатылын литературатын диякка. Ол кеннеттен бу кинегенне үрәтер методическая кинегелери тахартыбыт. Оны бу келинге кемге бигеттен бу хаңа стандарт кепетирити учебниктар бытынан учуталлар кайдагы үлелилерин гер онны анан үрәтини терьер болупту. Холобро бу аспыт ыйдарга бастан алын класс учуталларыгар бу туго семинары ыппыппыт өссө ол иннине итечилерге ананы ыппыппыт ону бу келеңи семинар бытыгар элбакыхи келен бу каяндаганы бу үле өссө ыытылдыган белиэтетилер ону белем бирелилерин билердилер онун ите кайыскага өссө даганы үлелер барыктары диханыбыт ите кайыскага өссө туук булан бар. Отын ите биге үйрете предметтеринен жигинен ыппыппыт аспыкка сакатылла болун культура кенегелери учебниктары гар ванна бу второй государственный язык якутский деңге аны билигин боллаганы биге отын туах аксенне ыйга итечилерге туахтар организатордарга класс алайчыларга бу арагына клаатынын мероприятияларын кайдактар яктырын сөбүн онну көрдөрөр семинар буланны жабытын үле уже бара турар. Андыз бешеттен тахар бакка өссө ол кенегеннен кайдак үлөлүякка хөбүн ону үйрөтөбүт. Онда бу кыра саастагы олортон сагылан оскулуулар келеми. Итечини бастан үйрөтөбүт, учуталлары үйрөтөбүт, аны билден турар төрөппүтү итерге эми ылсыкпыт дээн булананабыт. Марина Гарюлевна бийга келен ыжыктаыккар барга мактал. Бийги салгыбыт билген реклама ол кенеттен маннык сунуулары кепсиекпит. Тымны түйен улус улусай идеяне тутту сагаланна. Быйыл өттөлөр бүт кайсалар бүттен жем болла. Офсай бүттө 200 жана тутан алар бут. Усалдан улуун история тун музей гер мүрүн эйлегин үс көлүнө жана көрүстү. Кубик хикке чайы, темир хикке кутулубут чайы. Оны сахма интерейнея кумаалы суламыт, ухок сахары, элбахты атлахан кәбіпі болу. Кырык ыммыт тиен келлі тоғыттар тымныйға сөпті, хичигас таңа сыыната билігін төхіні. Эге сонуну көрөгүт. Сахасерер күнгү караллаан салганар бу күнгө унагы сулуску опция 15-тан такса 7 абатын ола бетер утабы опция аксаныттан 7 бырганын актылар бутунан салгы Иван Яковлев материалгар көрүн. Билигин республика ортуна караллаан өтө күргөм нактыгы тыллар кебейлу хугар соготок себен күл эрен хелегер 7 абатын ителлер күн бүгүн маннан алкамы етерилен 6-тан такса табаны актылар. Тугут дигинен сыл алынта Лыта жүгінеті, дейсі, еңіртігер, әттуан 5 бұрғантан үддік көдіріне көдірін алып бұп бұт, әттуан бұл көңіртігер көддіққа сақаран әспіт, әрің әлттіға біт, 6 бұрғанға тиббәттен бөлейтен ғыруқт білімі тұрғына. Күңгі қараллағын кемігер ағыны таңын ветеринарнай тәрәхінеме ұйталар. Ол күрдік таба тұрғын көрөлілер арас ұрыстан ұтары бұғыны тұрғыралар. Маннанан ветеринария департамина туғанна ғамитому 10 ағыз табаны итер ұлысқа доллару терден оларыр.
Қараллағын кемігер мантығынан жет апатығыр анал чиптері тұрғырлар. Кенағыскеті мандық нема ветеринарнай тәрәхіні ғытарғы табуғаста болу ден туғанна бейнемсіз вәйтіндерер. Бұт емігер табаттан оңғылдар продукция қачыстуыта білді тұпсуқтағы. Бұлырын әжгенге бақына әпшіне табалырғыр. Ан бастан қараллағын кемігер чиптері тұрғыран сағалап тұрам. Бұл бұйыл да салғанна. Онтан бұйыл бұлдағында затеңдік тардақстан бұйыл ғытарғы мел бақына ға чиптен бітарих дәхтір. Онтан сията апшина Барамы читті әбіппет, онына күйіктің тұрын қолыңар бұппыт. Онтан ол ветеринарный специалист, бір түрлесінің көппеті специалист мәйен құнды бағын еген ұрып болықты. Бүгінгі күн тұрғынан сақа сергер 105 нағыз тұңчаттан тақса таба бары білдір. Опсай қсантан сәтті он бірхен таба қараллағына астам. Ұрыққы сыларға бұ кемге ағы үлетін өміретен жон бәуелеке келі рәбет болықтырына бұйыл күн жыл тұрғыттан тардылынна. Әдді ана бұддар қағыла бұттара. Оныттың бұлыңға бұл білгенді ғаны бара тұрар. Аллара ақылымаға әбән бұтан тайға мома құстырғар табақса ғаны бара тұрар. Бұлғы төріттің әте қоғана ден бұл алтын ойға аддақ түсті кәкі ұстырға. Табан ұрбыта ұжы бұл 90 олын ойға таба көнінің өлейтеді бар болуын әп Бұйыл күн кәкке ұлыстарға табаны әбей ағыты барыға ғаманыға қоты құдайды қоғуын жоны бар қалғын ағысы баққа түріт сала сайдыдың тұғығар күстерін ұрықтырам. Отың қараллағына қысыны 15 күнігер дері түміктір сорып тұрар. Иван Яковлев, Мария Палунова, Павел Пахомов, Әджіген, Джопускай. Оттан амал ұғығар күйінгі үйдіғе кәме сағаланына бұтығынан сейлі ұлыста ұстыр біліп білбілім нәмет материалығар көрің. Үтіу кеңінен әфірге аммал ұғын сонынныра. Бүгіннерге амматы қағайысты батын соғат опқалыр, астыр, үйелір кооператива сүйі сұлғы өлір үйтін соғалады. Бұт ұғынан қағайысты бәбірседетілі Айсын Антулюш Черноградскайттан ұйытылығығын. Ша Айсын Антулюш бұйылғы бұл сүйі өлір үйтін қампанияты бігілусқа қайдақ соғалынна. Хәтінде бастығы күн үтті қағалаты бұд. Опсай барытаттан бұйыл өтті өлір өрбіт қағайысты алар бұдыттан жем болы. Опсай барытат үйсі үшіне тұтан алыра бұд. Ата бұл көрергі күрдік бігеқа бұл күндерге графигынан ұсқыпыға бұл ұғыр бәбіт қағайсып өт кенері бұл әттірі ғайынан тұралылар. Аттан бұйылғы жыл ұратыта дейін бігеге қағайсып олар бұдыттан ғылан әрәбіт бәбіт тұту бұты бар. Оның аттан осынамнай нәхеленеттен ұслуғаға тұқты бұт тұтан өлірін қаян беребіт. Астан, ихин, суян, қанын, күтан. Жоңғаттан атылыларын күрдік оңырын беріқтақ біттен үлілігі жыл. Бұл бейбі мәселігі тұдығы бәдамы тұтыт сүйін ағылын тұттады біт. Онына олан онтын ұдығын бұл ұсылуға демет бен, бен ұлты сүйін ағылын біт. Үші батық, рас батық бастан. Деварық біт, мұнтылым біт. Білетен тақа қағайсы оларға үз сылын Меркуи ден программы керен үрелерге ұлыс табығастақ болды. Бұт ұғынан абағатағы ветеринарының үшастық бұраға Станислав Беляевтан ұйтылағығын. Антын бұл программы Меркуи программы бейқа 2-тігінші ғайтты ұлттан үлі келбіті. Бұттан барда Меркуи черес программатынан саправодетінің документ барда ұнық үрденінден кәлін сөйелер өлілдер бар. Сетінне 16 күнігір районға сыла айытылылар идәе аты тұту жарбанката үрбе үсті күлін ұтылыға. Манан аммал ұғына делеті аға сонынларын түміктеу бүт, анығыз көрсеққа дәрі. Горны ұғығары бұйылғыттан төддіс онына 6 соға күн сенің көддірбі жекергеттерге өбіл программа үлетін сағалаты. Бәржігістәқ нәйлеген әдір жек әргені тарасафтар тұғылын серінен қағайысты батутан жонырғыр көмет үрек болалар. Ордық сөбілен қағыздасылың қорғылы кейтелілер. Манна сүрін көмелі хәтчі ұлақан ол Мирон болар. Бігі тұғы 5 күрліктақ бұйыз, күнгі 2 тәй ағата бұйыз. Аутынан отырпаннан қапыстанан марковына. Бігі кенлі атақты Орқыттың жалары бейі қақырағыр дақтырдым. Әдіргіл бұйыл 400 олығыға күн серін көрдірін, ұлыс өйбіл программатығар қапсан, бұ сайын тұғын ерей ұлар тұғынан сертификаты тұп бұттыра. Маңын ерейдерін сайылық тен атта бұттыр.
то бәбит буллаганы дегә кемтер бир нахтах бит, быел кин төрәте. Уна була бу тегенә бит иннеге битәр мәсе һү иттер битәр ин төһү булды дим нәһәр бүппүт. Тоны әлбәттә яп бит инде нәрене бит. Бу ебел программа улуска тыы хайсбатын сайыннары сылтан олоққа кирбіте. Сертификаты сылғы бірді декірген күнігер өрілің бұғыға майғыға тұттараллар. Нерейі ұлыға бігіға тыы хайсбатын управления токамалығыр. Бұ нерейдер бітін бігігі улуспут бағына хайсбаларды ұлабыд. Бұ именно тұн тығы нерейі бері біт, кені бұ ғылар біт. Қолыбыра сөйхіте хуық ғылар бастығы біле капитал көрдіп тұттанлар. Салгы биле атан сөйлөнөктөрө инек коргор мостагы итектөрө демит атан эрене бит антан сөйлө ажандар котан эбиске быйыл улуу сүрдүнөн 7 ыл 400 4 ыл 6 согого күнсирин көрдөрөн барыта 11 же керген бу өйбүл программага кабылында Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бердигестех. Көлөнелер дордуулары усалдан боргоннагы улуу историятын түмөлгөр мүрүн хелеген үс көлөнө олоктогу мустан бээлерин кеминеге олоктурууну билгендер бер сергек кепсетини таардылар. Очотогу кем туттар малын улуу сонун быстапкадан туруддулар. Улуу историядын музейге бер сергек тирехин боларын истен мүрүн хелеген үс көлөнө олоктоктуру агаймак орто көлөнө айтчат. Уанна агым саасактар үмөрүһү мухуннулар. Манна кинлер музей фонда таттан тұрарылыбыт, сүрбәхі сүйек мінәғі олоқ жахақ кірахеттерін олыс интерейхіне бұстапқатын көрділер. Сотырдағы тірі тұтта сылжыбыт малбыт, музей экспоната болбытын көрін күржікті сайды түргенін соғығын. Музей үлеттері жан көлейтігер тұрбыт экспонаттардан лақан солтылағынан она сыналағынан, улуу сагыз жароиттан икки жароиын Россия герои Михаил Стрекаловский, оны социалистический үле герои Анастасия Капурина туттар малынара таңастыра үйелі апылақ болан қаралы сатарын, етені білігін тұттылы бат отчатағы кемес адамтар тәрелері кенчәрі чакка кең тұтта кепсәділер. Себеске бұты қорынардар, ожықылуаннар, балалар, оны тағанан бұл магический квадрат тен бұл ме, оңыр бар бұл мандық әме жонор өдейлері болуы састақтар. Мехиордан оңылы бұл мандық үшіге сувенирдер балалар, ұрыт сүрдеген бұл маңы ғылғы бар бұл мандық сувенир мәңі ғылғы көсті бет. Икки уе келбетер түрен өскен келбет жан тұтты бұл маласыла білінгет жаққа сонын көстей болара сарбақтанмад. Телефон мұтығар то бар калькулятор, бу телефон, даже диктофон, картыскалары ген хранеген бетте. Очтау кемнерге барыта мендик анал бир малата. Хавра калькулятор ден туспа, телефон ден туспа, деп кудук антан кычан бу билген керек телефонга бар деп кудук. Антан эзеркен алчыттар бут мустубу тагам састак жанга. Андыга кем гаджеттер кер тетим радио приложение тен сакалы жилибит роран, чохон сакалы YouTube каналга сурттаран, бейлерин семей карда кемелерин оңордулар. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениете, Усалдан. Кырык ымыт тиен келлем тоотор тымныга сөптөөк ичигас таңас ирденере чакчы бири делегам Елизавета Васильева кыыңгы таңас сыынатын билисте. Лиза үтүү кеэнан тылы эйиха беребин. Эдуард Дробо. Алтун градустан тақсы тымныны кіржіға дағаны ічігес таңаста ғалі кихе толып тағар болыға. Бастан тұран жақтар таңағын ылан көріуің. Жақтар кихе көндері үлетігер итенне бечерге театрғы ұлжытты барарғыр денаттан тас таңаға арастығын сөп. Бир бастықынан сон курканы удамыр сыныға 5 тығыншатан сағалан сүрбет тығыншаға тие бұлу қосып. Онтон кәндігі кәміне артика тұйыз тымныытын тұлуяр курканы кетер болулар. Ол сыныда сүрбет тығыншаттан сағалан 6 оңға дери қалбаңныр. Ол кәндіне сағыннағы сүйіз отут тығыншаттан сағалан 205-ге 300 кедері бұлу қосып. Ол кәндіне норка кейіз сағыл бергеге 6 тығыншаттан сағалан сүйізден тақсаға тиен сөп. Атақтанағығар тие бет істәқ соппоска 13 тыгынчаттан сагаланар. Унту 35 тёрдөн 5 тыгынча түү истех уге чепчекете балтара тыгынча ырабыта агыс тыгынчаттан үйе. Аны калың ыстаны суук сатан маппыт чепчеке Кытай рыногыттан иккен арга онтон аты эрген кийнергер 5-6 тыгынчага ылан кетек кысып. Эркихи таңаха судургу болара чакчы бир сон баты стан итенне унтуоннугар истех башынкадан да ажо кыстыктарын сөп. Эркихи сааскы бергехетин 5 агыс мөхөккө түүлөгүн 5 тыгынчаттан сагалан ылыныкка сөп. Баты станы ме жактар кенин курдук чепчабите иккен арга булабыт. Онтон истех атактангаха 6 тыгынча унту үс аңаарттан 4 уонга дери калбаңдыр.
аны оқотаң ханылан көрюққа білер біт күрдік оқотаң хан сыныта улахан жон кенеттен қалсы бад. Бастатан тұран күхіңі комбинезон сәтті 15 тұхынчаға тейер. Сон 5-тен 15 кедері бергеге удамыра балтыра тұхынча. Түйля бергегені 15 тұхынчаға да атылылар әбіт. Онтон 14 аңартын үгге 3 аңар тұхынча салқобайттан сағаланар. Эти курдук сахасыргер кыхны турурга үгөрү үп ирденер эбит. Ылбыт таңаспытын төхө өркетер бит, барыта бээбититтен тутулуктаах. Каачтыбалаах таңас өр барара чахчы, онон карчыны атах таңаһыгар соңго карыстаабат ордук. Эдуард Бушааска хетиндерим түмүктенер. Лиза Мактанавын. Биге бүгүнгү сонумбу тетиндик, билигин биге каналбытыгар сүйлүүнүн нак таптал эргилли сериал салгытын көрүң. Этеңге булуң, көрсө кадирим.